Sure is hot out here. No, I don't mind though. I'm just glad to be free. You know what I'm saying? What you wanna do? Yeah. Feel me? What you gonna do? In the corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down for so long, feel like all hope is gone. But as I lift my hands, I understand that I should praise you through my circumstance. So I can dance. Just wanna praise you. Just wanna E toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga i lenei vaega o le aoauli, 38 minute e toe le itula o le 12. E toe faatulima ma faatalofa atu ai i le tatou atunuu pele Samoa. Faafetai le mafuta mai, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai lea ua tatou i ai i le faaauauina o le tatou auaunaga ai ma inu e mamao le ala e pei ona i ai i aoauli o aso taitasi. E lou lea e fai ma sui o lenei misiona, ia, faaleo atu ai le agaga faafetai tele i le tatou aiga i luga o upega tafailagi, aua le mafutaina o tatou polokalame taitasi, aemaise o le shareina o tatou polokalame viia ma saga viia o le Atua i la outou auaunaga. Momoli atu foi le faamalo i auauna a le Atua sa mua i malae i lenei foi aso i le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV. Faafetai tele atu i lau susuga i le faafeagaiga Fiu mo le molimoliina o le tatou tutulima le afi i taeao taitasi. Faapea foi le susuga i le feagaiga ia Paulo, aua le tatou polokalame i Aso Faraile taitasi i leo o le faaulutaga. Faapea foi susuga i toeaina, susuga i alii aoao, susuga ia Ulale Nafoitou Ulale ma le toeaina ia Soalo Iosua Telea, lea sa feagai ma le tatou malu o le taeao faaleagaga. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua tatou agai atu i le tatou polokalame i aoauli taitasi i vaiaiga ma vaitaumafa mo oe, fesili ma tali o le Tusi Paia faaleagaga, ia aua le feagai ai ma tiute ma faiva, aemaise foi o le tapenaina o i tatou faaleagaga lenei foi vaiaso i sauniga ma tapenaga uma faaleagaga, ia aua le tatou folauga ma le tatou savaliga faale-faatuatua. Malo le galulue, malo le saili, malo foi tapena aua le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa atu i uo ma paaga le tatou Global Kingdom TV i luga o upega tafailagi o maua mai le tatou auaunaga i lea aso ma lea aso i polokalame taitasi. Faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua, i le Tino Keriso i so o se itulagi. Faafetai tele le auai mai, faafetai foi le mafuta mai, faafetai lau share aua le upu a le Atua ina ia salalau atu i tuluiga o le lalolagi, faaolaina ai agaga, aemaise lava nai o tatou tagata Samoa. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele i tatou sponsors o lo o mafai ona lagolagoina le tatou auaunaga, ia, mai lava i le tatou UP Group Money Transfer, ia, o le tautua ma le auaunaga lena tama fanau o si o tatou atunuu, aua le faamomoliina o tatou seleni nai o tatou aiga i Samoa. E gata foi lea o le tautua ma le auaunaga a le tatou Provotech, susuga ia Sam ma le aufaigaluega, aua le tautuaina o si o tatou atunuu, le siakiina lelei o lou sa, ina ia saogalemu i tatou i luga o auala. Le mafai foi ona faagaloina le tautua ma le auaunaga, susuga i le Alii Pule ia Luka ma le Faletua ia Fuilima ma le tatou auaunaga a le Serve with Love Catering i Manurewa, ia ma Aukilani atoa lava o lo o faasafua atu ai lenei auaunaga i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia aua lava le fofoga taumafa nai o tatou tuaa sinasina aemaise o le mamalu o Samoa. E le mafai foi ona faagaloina le fesoasoani tautua ma le auaunaga a le tatou Feleiga mo Tagata Uma, Reconciliation for Everyone Ministry, tautua ma le auaunaga a le Susuga i le Feagaiga ia Waisusala ma le Mafutaga a le Uso i Brisbane. Faafetai i la outou lagolago, faafetai i la outou alolofa i le Atua ma Lona finagalo, o le naunautaiga ia oo le talalelei i tuluiga o le lalolagi. Momoli atu foi le faafetai tele tatou Suburb Kitchen, ia Susuga Tamaitai ia Tala Toa ma le auaunaga a le Suburb Kitchen i Daily West o lo o tautuaina ia le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai lagolago, faafetai foi le agalelei i le Atua ma lana galuega o lo o agalelei atu foi le Atua ia te outou uma lava e tusa ma outou taumafaiga. Faafetai tele atu i le Susuga i le Feagaiga ia Tilaulelei ma le Fatoa ia Vailoa ma le Kalesia malosi o le Prince of Peace i Takanini o lo o lagolagoina foi le tatou misiona e ala i le sponsorina o le tatou misiona. Faafetai lo outou alolofa i le Alii, aemaise foi o le tatou Manai Broadcasting Network, Susuga ia Carl Sua ma le auaunaga a le Manai Broadcasting Network. Faafetai o i latou uma ia o lo o lagolagoina le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV, lea e mafai ai ona e silasila mai ma e maimoa mai tele o tatou polokalame e tuusao atu i totonu o le tatou ofisa faasalalau, ia, aua le totogiina o tatou pili, ia, aua o le moli a le Malo lea e ola ai le tatou auaunaga, o le Wi-Fi a le Malo lea e ola ai le tatou internet, ia, aemaise foi o masini ma mea uma lava o lo o faaaogaina e le tatou ofisa nei, ia, o i latou ia o lo o fesoasoani ma agalelei mai i le tatou auaunaga e ala i le sponsorina o le tatou alaleo, o le tatou alaata. Faamanuia tele le Atua. Faapea si o matou Ekalesia pele i Manuleua, a le Alofa Tunoa Pentekoso i Manuleua, ia, faatasi ai ma le latou lagolago. Faafetai tele, malo alolofa i le Atua ma lona finagalo. Faatalofa atu ai i le tatou aiga i luga o upega tafailagi, Susuga i le Feagaiga ia Luilua Mafuta mai Melipone, malo le soifua manuia, lau Susuga i le Feagaiga ma le Faletua, malo foi le galulue, galuega a le Atua, malo faamalolosi. Faatalofa atu i si ou tuafafine aulelei ma le lalelei, o agalelei agalofa mafuta mai foi i lenei vaega o le aoauli, vaai se mea i aua le soona gase se mea o lea ua tatou i ai i le aso mulimuli o lenei vaiaso i le feagai ai ma galuega. Agalelei, teine lelei, ia malusao le fale. O ai le isi lea i luga i le tatou auaunaga? Faatalofa atu i si ou tinā ia Mareta, mafuta mai i le Malo tele o Amerika. Faafetai tele le mafuta mai, faafetai le auai. Ia faamanuia tele le Atua, masalo e le toe mamao, ia ona tatou feiloai foi lea i le tatou fono e pei ona i ai. Nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai, ia faamanuia tele le Atua i le mafuta mai i lenei vaega o le aso. Masalo lea la tatou agai loa i le tatou fesili muamua ona e manumanu foi le tatou taimi. Ia, faatalofa atu foi i susuga i le faifeau ia Tiafau ma le faletua ia Vasa, faafetai tele le mafuta mai. Tatou fesili muamua. E la tatou agai i tatou fesili muamua. Agalelei, good girl, ah, be a good girl, mai le atinuu, vaai moli mumu. Malo galulue, momoli atu foi le faamalo i auauna uma lava a le Atua, e le gata o lenei misiona, ae o so o se tovine, o so o se auaunaga, ia, o lo outou gapatia ai ona o le finagalo o le Atua. Malo le faamalolosi, malo foi le galulue. Mai upu a Paulo, le sa tatou faasoa i le aso ananafi, e le se mea faaleaoga, auā ua ou iloa, auā ua outou iloa. E le se mea faaleaoga lo outou tautigā i le Atua ma Lona finagalo. Mai lea o tatou fesili muamua, o fea e sau ai le faataula ai tuafafine, saili atu i ai Saulo mo se fesoasoani? Ia, o le tatou fesili muamua lena, manuia tele lau tali, manuia lau suesuega. O fea e sau ai le faataula aitu fafine na saili atu i ai Saulo mo se fesoasoani? Manuia lau tali. Manaia foi fesili lea e toe faamanatu ai ia te i tatou. Ia, e leai lava se isi mea tatou te saili manuia i ai, ua na o le tatou Alii ma lo tatou Atua, o lo tatou Tama o i le lagi, e tatau ona tatou saili ai. Ae se i tatou o la, po o fea la e sau ai le aitu vavalo lea, le faataula aitu fafine lea na saili atu i ai Saulo mo se fesoasoani ina ua oo mai puapuaga ma faigata i le apos, i le tupu o Isaraelu. Tamalo Saulo, Haleluia. Ia malo, faafetai. Ia, po o lagona mai lou leo, agalelei, o lelei lau faalogo. Ia lena, o lea la ua sau le tali, ia o lona uiga, o lea e lelei le leo o le tatou, o le tatou stream lenei vaega o le aso. Masalo agalelei, faataele lau telefoni ma le le lagona lelei o le tatou polokalame. Tali mai le uso ia Anthony Tanuvasa, faatalofa atu ai i le uso a auauna, le susuga i le alii aoao ia Anthony Kan Iosefa Tanuvasa, ma le tali, Ene Toro. Uhuhuhu. Ene Toro, e sau ai le aitu vavalo, e sau ai le faataula aitu fafine na saili atu i ai le tagata o Saulo po o le tupu o Isaraelu mo se fesoasoani. Agalelei Ene Toro, malo le kopi. Aleluia. Lua tatou tali, Anthony Enetoro, Agalelei Enetoro, malo, faatalofa atu foi i le uso a auauna, susuga i le alii faiaoga ia Ulale Nafoitua Ulale, ia faapea foi le susuga i le toeaina ia Sooalo, faamolemole le tatou aiga, le vasega tama ma teine o le ai mainu po o kilia atu le tatou mic, ona o lea sa sau le komeni e tau le lagona. Afai o lea ua sau tali lona uiga o lo o kilia ae masalo o le telefoni a le tuafafine ia Agalelei tuu i totonu o le microwave. Leai, leai. Malo faafetai, malo Tiafau le kopi. Tali muamua, tali mai le susuga ia Anthony Enetoro, tali kopi a le tofine ia Agalelei Enetoro. Ea, ea. Ia, faafetai, faafetai atu le uso ia Anthony. Ia, o lo o matuai kilia lava le laina. Lona uiga, ia, agalelei, vaai lau telefoni fai mai fiu, tuu i luga o le motorway. O fea e sau ai le faataula aitu fafine, po o le aitu vavalo, na saili atu i ai le tupu o Isaraelu mo se fesoasoani, pe na saili atu i ai le tagata o Saulo mo se fesoasoani? Lua tatou tali. Oi, tasi le tali, tasi le tali kopi. Malo. Faatalofa atu i le taitai o le Paleona, le tofine lalelei ma le aulelei, le tofine ia Manaia o le tauafiafi o alii, saolele sefulu Iopu, mai le motu o Fiafiaga, ia, po o le motu o Amerika Samoa, teine o le aito. Malo, taumafai mai le tatou aiga. E i nisi o le tatou aiga ua misi atu le suafa i lenei vaega o le aso, ia, e le o misi oe i le silasila mai a le Atua. Ne i te i ua toe faaletonu atu lava le telefoni a Peteru, a lea ua lelei mai. Ah. Ia, o le tatou fesili lena lea ua i ai. Paia ma le malu o si o tatou aiga o Sega Tama ma Teine o le ai mainu o fea e sau ai le aitu vavalo. Po o le faataulaitu fafine na saili atu iā Saulo, saili atu i ai Saulo mo se fesoasoani. Tasi le tatou tali, tali mai le susuga ia Anthony Tanuvasa, Enetoro e sau ai le faataulaitu fafine. Tali mai ma agalelei Enetoro. Ai mainu e mamao le ala. Ina ua 52 minute e tea ai le itula e 12, o lo o agiagi malie le matagi o le alofa tunoa o le Atua i totonu o Aukilagi nei i le susulu matagofie mai o le la, e viia ai le Atua i Lona alofa silisili ese ia te i tatou. Tali mai naia, tolu ai tatou tali o Enetoro mai le Paleona, auoi, talofa i si ou uso sole, Leatinuu, aua ne i e oo i o le Paleona. Faatalofa atu foi ia le uluai alii, Lio Lafitaga Tuigamala, malo le soifua manuia. Faamanuia tele le Atua i le mafuta mai lenei vaega o le aoauli. Ia, o le tatou fesili muamua lena, ua tali le tatou fesili, o le aitu vavalo po o le faataula aitu fafine lea na saili atu ai Saulo mo se fesoasoani, ia e sau mai le nuu lena o Enetoro lea na tali mai ai Anthony Agalelei ia ma Naia. E maua i le muamua Samuelu e 28 a o lona fuaiupu e 7. Ia lena, a, aua ne i toe alu oe Aposetolo i le Paleona o lea ua taua mai o lo o i ai le faataulaitu i o le Paleona. Faatalofa atu le susuga i le faafeagaiga Tuimauga Faauuga Seve i lenei vaega o le auli, malo le soifua manuia ia te oe le tagata o le Atua, malo foi le galue i galuega fai o lenei vaiaso. Le uluai alii, ia o a mai le tau i nai Sini Ausetalia, malo lava le onosai, malo foi le feagai ai ma galuega. Tali mai si ou tina ia Sivasa, faatalofa atu Sivasa, faapea foi si ou tama ia Fesolai, ia ma le tali o Enetoro. Ia, malo. Tiafau, Melepone, o a mai le tau i nai Melepone, malo le soifua manuia. O le tatou fesili lona lua, ia, o le tali mulimuli lea i ai o le tina ia Sivasa, Enetoro, e sau ai le aitu vavalo, po o le faataula aitu fafine, lea na sulu atu i ai pe na saili i ai Saulo mo se fesoasoani. Ia le Atua. Manaia foi ae faasau le le area na e te i ai, ia faatalofa atu Sini Ausetalia, le uluai alii ma le aiga, faatalofa atu foi ia Tiafau, susuga i le feagaiga ma le aiga i Melepone, malo le soifua manuia. Faatalofa atu Amerika Samoa, Upolu ma Savaii, Ausetalia, faapea foi Hawaii, ia aemaise o Aotearoa nei, susuga i le feagaiga ia Faauuga Seve Tuimauga, ia ma le tatou aiga i le Malo tele o Amerika ma si o Uncle Trump lea ua manumalo nei i le tofi Peresetene. Ia, viia le Atua. Masalo lea ua kilia le tatou fesili muamua, o le faataulaaitu fafine po o le aitu vavalo e sau mai le nuu o Enetoro. Ia lena. O le tatou fesili lona lua, o le a faauma mai e le tatou vasega tama ma teine o le ai mainu ia le tatou fuaiupu lenei po o le mau lenei o le Tusi Paia. O lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le ma mamoe e lua. Ia, lea la a toe alu atu, faauma mai le avanoa o le mau lenei o le Tusi Paia. O lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le ma mamoe e lua. E faatumu mai la e tatou le avanoa. Manuia lau tali. Faatalofa atu iā Rosie Vice, faamalo le soifua manuia. Ia te oe le tuafafine Sosefina Vaisau, viia le Atua, alofa tele atu mo oe le tinā. Ia, Faauuga Seve, Atua, o lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le Atua ma mamoe e lua. Malo le tali. Faatalofa atu foi i le faletua ia Fofoga, faamanuia le Atua i le mafuta mai. Ia, o lea ua tasi le tatou tali. Manatua le tatou sili e faauma mai le mau o le Tusi Paia. O le aso foi e fafaga ai e le tagata o le avanoa ma mamoe e lua. Manuia lau tali. Samoa i Sisifo Sami faatalofa atu. Malo le soifua manuia ma le tali Atua. Tali mai le susuga ia Anthony, o lea aso foi e faga ai e le tagata o le povi fafine taanoa ma mamoe e lua. O lona uiga, o le tali lea e tatau ona faatumu le avanoa, povi fafine taanoa. O lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le povi fafine taanoa ma mamoe e lua. Manuia lau tali, faatalofa atu. Le uso a auauna, le susuga i le faafeagaiga ia Bevan Kapisi, mafuta mai i nei o tau. Malo le soifua manuia uso, malo le faamalosi foi i lenei vaiaso. Ia, tolu tatou tali lea ua i ai, lua tali e tusa, tali tali, le tasi le tali e ese mai, lea na tali mai le uso ia Anthony. Ia, agalelei, malo, faafetai le faailoa mai. Ia, faapea au o oe o le polofesa o le faatumu avanoa. Tali mai naia o le povi fafine taanoa mai le Paleona. Oka okai. Fia maua mai le susuga i le aposetolo ai mai nui metiga. Se i faaoo atu i ai le savali aua, aua, aua lava ne i oo i le Paleona. O lea ua tau mai o lo o i ai le aitu vavalu, o lo o i ai ma povi fafine taanoa. O lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le avanoa ma mamoe e lua. Manuia lau tali. Manaia, aumai lau tali. Faatalofa atu foi i si ou tinā ia Afu Tonu mai Vao mafuta mai lenei vaega o le uli. Malo le soifua manuia. Ia, malo le pale mai le tatou auaunaga. O le tatou fesili, e faatumu le avanoa. O lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le avanoa ma mamoe e lua. Lua tali ua i ai Atua, tali mai ai Samoa i Sisifo ma le susuga i le faifeau ia Faauuga Seve ma le tali a Anthony Povi taanoa, povi fafine taanoa. O lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le povi fafine taanoa ma mamoe e lua. Manuia lau tali. Ia. Tali mai si ou tinā ia Sivasa, fafaga ai e le tagata o le povi fafine. Malo. Agalelei, faatumu mai le avanoa. Ia, faatalofa atu ia Samoa i Sisifo Sami, malo le soifua manuia. Ia, le mafuta mai Magele. Tali mai Rosie Vice, o le povi fafine taanoa. Malo le tali. O lea aso foi, e fafaga ai e le tagata o le avanoa ma mamoe e lua. Ofo alofa ma faatalofa atu i nisi o le tatou aiga lea ua mafuta mai luga o upega tafailagi, ia, o le falemaia, lea ua agai atu le tatou sega i lona fesili lona lua. Lua tali, lua tali eseese, tali mai Faauuga Atua, Samoa i Sisifo Atua, Anthony, Povi Fafine Taanoa, Ia, ma le tali kopi lea a Agalelei. Rosie Vice, Povi Taanoa Fafine. Faafetai tinā ofi tonu mai vao, o le aso foi e fafaga ai e le auauna a le Alii mamoe ma povi. Malo le tali. A maua mai foi ma le mau, ia ua manaia foi. Ia, masalo pe toe lua ni tatou tali, ia ona avatu loa lea o le tatou tali loa lea o le tatou sili ma avatu le mau. Leai se mea e te faatali ai foi le tali a le isi tagata, aumai lau tali. Sivasa Fesolai Wiki, Isaia e 7 fuaiupu e 21. Ua tali le tatou fesili, lea ua tali mai ai ma le uso auauna ia Anthony Tanuvasa, maua le tatou tali i le Isaia e 7 fuaiupu e 21. Ia, ua uma ai loa ma le tatou fesili, ae le i tali mai lava agalelei. O le mea lea, ia, e leai se tali agalelei, ua tali le tatou fesili, povi fafine taanoa. A, o le mau, o lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le povi fafine taanoa ma mamoe e lua. Ia, ave se popo e viia le Atua. Faatalofa atu i si uso ia Junior and Peresepa Siufaga. Talofa atu i le susuga i le alii aoao ma le faletua. Ia, Naia Isaia e 7:21, Rosie Vice Isaia e 7:21. Ia, na sao lelei agalelei, malo faatalitali. Ua tali tatou sili, povi fafine taanoa. Povi fafine taanoa. A, o le tali lena o le tatou sili e faatumu ai le avanoa. O lea aso foi e fafaga ai e le tagata o le povi fafine taanoa ma mamoe e lua. Viia le Atua. O le isi a tatou fesili, o ai o soo e 12 o Iesu na fai ma teutupe o le au aposetolo? Pea foi kaikai e le i ai ni mea ia o teutupe i aso ia alii. A lea na i ai foi lava le tagata na teua tupe a le ministry a Iesu alii. O ai o le au, o ai o soo e 12 o Iesu na fai ma teutupe? Ia, malo. Na malo faatalitali agalelei, ia sau loa agalelei. Naia o Iuta, Anthony, Iuta le na faalataina Iesu. Agalelei faa-Peretania mai le tali o Juda. Manaia le aikia, a, faa-Peretania mai e le, e le iloaina e kopi. A, afu tonu mai vao o Iuta, Tiafau Mataio, Rosie Vice o Iuta le Faalata, Samoe Sifo Iuta, a, Sivasa Iuta, Ia, malo, o lea e foliga mai na talanoa agalelei mai Iuta i le po anapo. Viia le Atua. O ai o soo e 12 o Iesu na fai ma teutupe? Tole. Samoa Sifo Iuta le Ao Lafoga, malo le tali, malo le suesue. Ai ma inu e mamao le ala. Manatua ane foi le tama ia Fiu Lautatalo, o lo o pisi lava le tama ia i totonu o le Ekalesia faapea le aiga, masalo e avanoa mai le tama i le vaiaso fou. Naia e atamai tele si ou tuagane o Iuta, ae pau lava lena o lona pona o le tau faalata pei se gata. O ai o soo e 12 o Iesu na fai ma teutupe? Ai ma inu e mamao le ala. Naia Iuta, Anthony Iuta le Faalata, Agalelei Juda, Tinaia Afutonu mai Vao Iuta, Tiafau Mataio, Rosie Vice o Iuta le Faalata, Samoe Sifo Iuta, Sivasa Iuta, Samoe Sifo Iuta, Le Ao Lafoga, Viia le Atua. Lua tali eseese ia ua i ai. Iuta le faalata ia ma Mataio. Masalo toe tasi pe lua le tali ia ona tatou agai lea i le isi a tatou fesili. Malo le tali fesili. Malo foi le auai mai i lenei vaega o le aso. Vaiaiga ma vaitaumafa o le uli. Ai ma inu e mamao le ala. Ae lelei sau tausiga o le auli aua le faaauauina o tiute ma faiva o lenei aso. Ia, masalo ua uma mai tatou tali. Ah, ua tali le tatou fesili o Iuta. O Iuta le faalata. O Iuta le na faalataina Iesu, lea na tali mai ai le tatou aiga. O le isi a tatou fesili, O ai atalii o Saulo na fai ma uo mamae a Tavita? O ai o atalii o Saulo na fai ma uo mamae a Tavita? Manuia lau tali. Faatalofa atu le uso auauna ia Lauvi Josio, ia mafuta mai lalo Sky Tower Aukilani, ia afai o e latalata ane le Sky Tower, ia alu ifo e vaai le susuga ia Josio, ia mo sau lunch i lenei vaega o le uli. Malo soifua manuia, malo le galue ia te oe le uso. Viia lava le Atua. Tali mai ia Naia, Naia o Ionatana. Anthony Ionatana, afu tonu mai vao Ionatana. Rosie Vice Ionatana, Samoe Sifo Apisaloma. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai le tinā ia Sivasa Ionatana. Joe, afai e te le o i le Sky Tower, ia faailoa mai ne i te i ua se atu le tatou aiga i na Sky Tower, ia e ese se mea lena e te i ai. O ai o atalii o Saulo na fai ma uo mamae a Tavita? Malo le saili, malo le suesue, ia malo foi taumafai. E le o le sao po o le sese o le tali, ia a ia maua se mea aoga aua le tatou savaliga e mamao le ala. Josio, Jonathan, Joe. Sole, ea, ea alii. Ea, ea alii. O le, o le, o le mea moni, o le fia maua mai le tatou head girl, ua o ia le muamua i lisi a le au faasala i le toe fo'i mai o le puleaoga i le vaiaso fou. O le mea la lea, se i saili mai le tatou head girl faamolemole Anthony, ia manaia, sue mai le tatou head girl. Lea foi lava ua fai si leva e le i toe auai mai le tatou class captain, Tofine ia Galo, se i saili mai i laua, pei ua fefefe lau vaega i le puleaoga, a. A u lava vale, u lava vale, a lea ua fefefe ua lea la a sau le puleaoga. Ai mainu, e mamao le ala. Joe, a oo atu Gemma, ia ona tuli mai lea o lea ua fai le vasega. O ai o atalii o Saulo na fai ma uo mamae a Tavita? Lua tali eseese ia ua i ai. Naia Ionatana, Anthony Ionatana, Afu Tonu Mai Vao Ionatana, Rosie Vice Ionatana, Apisaloma mai ia Samoa i Sisifo, Sivasa Ionatana, Josio Jonathan, Ia lena a Sale Sola. Joe, le ulo kōpai i galo nga aumai. Ia, ua le o mai le teine matua ma le teine feololo, ua fefefe i le pule aoga. A lea la e vaai atu e ese le mea lea e agai atu i ai le toalua lea, a lea ua fai le tatou vasega. Ua tali le tatou fesili o Ionatana. Ua tali le tatou fesili o Ionatana. O le tatou fesili e soo ai. Faatumu mai le avanoa. O ia ua avanoa ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu ivi. Ia, toe faafofoga. O ia ua avanoa ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu ivi. Faatumu mai le avanoa. A. O ia ua avanoa ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu ivi. Manuia lau tali. O Tuasivi, o Tuasivi masalo la i le falemai Tuasivi, ua le mafuta mai ai ona o lea sa aumai lana feau tusitusia i le aso ananafi, ia masalo la Tuasivi o la i le falemai. Ah. Manuia lau tali. O ia ua avanoa ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu ivi. Uu, manaia le fesili, a. Ai mai inu e mamao le ala. Me aiga ma vaitaumafa o le uli, fesili ma tali faaleagaga o le Tusi Paia, ia e tōmatauina ai pea le tatou ola faaleagaga, maise o le aoaoina o nai o tatou fanau. Kai se isi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai, misi atu lou suafa, faatalofa atu i lenei vaega o le aoauli. Ai sau tausiga o le aoauli, ia ina ia iu manuia fuafuaga ma galuega fai o lenei aso. O ia ua ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu ivi. Aleluia. Josio, tautuana le ulo kōpai. Ia oo mai le ulo kōpai e le i uma le tatou auaunaga i lenei aso. Po kilia atu le tatou fesili, tatou aiga, o ia ua avanoa ai oʻu aano ma oʻu paʻu ua gausia, ua gauia e ia oʻu ivi. Manuia lau tali. O lo o sulu matagofie le la i totonu o Aukilani i Saute i lenei vaega o le uli, ina ua 16 minute e tea i le itula e tasi. Ia o agiagi malie le matagi o le alofa tunoa o le Atua. E i ai talitonuga o lo o agiagi malie foi le matagi ia i lou maota ma lou laoa, o le matagi o le alofa tunoa o le Atua. Ia e le i sau lava se tatou tali, faatumu mai le avanoa, o ia ua avanoa ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu ivi. Se i taumafai atu le telefoni, po o le telefoni, po o le mea e le i sau a se tali. Ia, lea ua sau le tatou tali, tali mai le tinā ia Sivasa Fesolaiuiki. O ia ua agosi ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu ivi. Tali mai Sivasa agosi. Anthony agosi ai. lua tatou tali. Ai ma inu e mamao le ala. ʻO ia ua ʻagosi ai oʻu ʻaʻano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu iwi. Lua tatou tali. Malo le taumafai, malo le tali fesili, malo foi le suesue. E le se mea faaleaoga lau sailiga i le Atua. Tali mai naia, ʻo ia ua agosi ai oʻu ʻaʻano ma oʻu paʻu. Wow! Aleluia. Tolu tatou tali, tali mai Sivasa agosi, Anthony agosi ai, Naia agosi. ʻO ia ua agosi ai oʻu ʻaʻano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu iwi. Aleluia. Malo Joe le kopi. Aleluia. Viia le Atua. Pese i le lelei o le Atua, pese i le matautia o le Atua. Masalo e le i ai se isi tatou tali. Aleluia. Ai ma inu e mamao le ala. Sili matali o le Tusi Paia mo oe i lenei vaega o le aoauli. Momoli atu foi faamalo i le tatou aiga, malo le suesue, malo le taumafai, malo foi le saili. Ia, e aoga tele nai tatou fesili ia, ia, mo tatou uma lava. Masalo pe toe lua ni tatou tali, ia ona tatou agai foi lea i le isi tatou fesili i lenei vaega o le aoauli. ʻO ia ua avanoa ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu iwi. Tolu tatou tali. Tali mai tinā ia Sivasa Agosi, Anthony Agosi, Naia Agosi, ia na a. Ia malo Talusili. Joe, Joe, manatua mai le tatou ulo kopai i le i uma lenei vaega o le aso. Ua tali tatou sili, o ia ua agosi ai oʻu aano ma oʻu paʻu, ua gauia e ia oʻu iwi. Ua tali tatou sili, maua i le Tusi a Uega o le Mataupu e 3 lona fuaiupu e 4, Lea ua tali mai ai le uso ia Anthony Tanuvasa. Ia, ina a e oo uma lava i tatou i le matua. Ia, aua e pei o le uiga lena o le upu lea o le agosi, a, ua o ia ua matua ai. O ia ua agosi ai ou aano ma ou pau, ua gauia e ia ou ivi. Ai mai inu e mamao le ala. Le isi a tatou fesili. Ia, faatumu mai pea le avanoa a. Ona pō e alofa ai, ma ona pō e ʻinoʻino ai, ona pō le taua, ma ona pō o le avanoa. Faauma mai loa. A. Le la toe alu atu faafofoga, ona pō e alofa ai, ma ona pō e ʻinoʻino ai, ona pō o le taua, ma ona pō o le manuia lau tali. Manaia foi nai fesili e test ai le Bible knowledge. Tatou sega, tama ma teine o le ai mainu. Ona pō e alofa ai ma ona pō e ʻinoʻino ai. Ona pō o le taua ma ona pō o le o le tali a le tama ma le teine o le ai mainu. Toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga mafuta mai luga o upega tafailagi, fea lava se mea o lo o e maua mai ai lou leo, faatalofa atu ia te oe i le suafa o Iesu Keriso le Nasareta. Tali mai Anthony Tanuvasa, nofo lelei. O ona pō e alofa ai ma ona pō e ʻinoʻino ai, o ona pō o le taua ma ona pō o le nofo lelei. Viia le Atua, malo le tali. Ai mainu e mamao le ala i le Paleona. Lea ua tatou agai atu i Amerika Samoa, lena e te silasila mai ai. Tepora Ekeroma, faatalofa atu le faletua o le faifeau ma le tali e nofo filemu ai. O ona pō e alofa ai, ma ona pō e ʻinoʻino ai, o ona pō le taua, ma ona pō o le Tali mai Anthony nofo lelei Tepora e nofo filemu ai. Matagofie tali, au lelei tali lenei vaega o le aoauli. Ai sau tausiga o lenei vaega o le aoauli ma tali mai tatou fesili aua le faaauauina o tiute ma faiva o lenei aso. 25 minute e tea ai le itula e tasi, tonu o Aotearoa nei. Ia, e te silasila ifo lava oe i le taimi lena ua i ai le itulagi lea e te maimoa mai ai. Ia, tali mai le tina ia afu tonu mai vao ma ona pō e oti ai. Malo le tali, malo le suesue, malo le taumafai. Ia, mo nisi o i latou e le i maua mai le tatou fesili faafofoga mai, o ona pō e alofa ai, ma ona pō e ʻinoʻino ai. O ona pō o le taua, ma ona pō o le avanoa, faatumu mai le avanoa manuia lau tali. Faatalofa atu le susuga ia New Chapter, mafuta mai i lenei vaega o le aso. Malo le soifua muia. Lea ua tatou i ai le tatou fesili lona ono. Tali mai na ia ma ona pō e nonofo lelei ai. O ona pō e alofa ai, ma ona pō e ʻinoʻino ai. O ona pō le taua, ma ona po o le tali mai Anthony nofo lelei ai. Tepora nofo filemu ai, na ia ma ona po e nofo lelei ai, afu tonu mai vau ma ona po e oti ai. Lua tali, tolu tali eseese ia ua i ai. Ia, masalo pe toe lua ni tatou tali, ia ona tatou agai foi le, le isi a tatou sili. Faafeiloai atu i le tina ia Miliama Simaika mafuta mai lenei vaega o le aso. Faatalofa atu ai Ausetalia, malo le soifua manuia, malo foi le galulue i le finagalo folafola o le tatou Alii, malo le onosai i lo outou valaauina. Faamanuia le Atua i le mafuta mai, lea ua tatou i ai i le fesili lona ono, tali mai ia le faletua ia Tepora, ona po e malōlō ai. Ia, lea la ua fā tali eseese. Tali mai Josio ona po e filemu ai ma ona po e moe vavale ai. Ae faaiu mai e Tiafau susuga le feagaiga ma ona po e nofo tumau ai. Oka oka e ua lima ono tali eseese. Manaia, manaia foi le fesili, le mau a le Tusi Paia, ia, aua le tatou vasega i lenei vaega o le uli. Lea o le a toe alu atu le tatou fesili mulimuli lava lea, ia ona tatou agai loa lea i le tali. Faatumu mai le avanoa mulimuli o le mau lenei, o ona po e alofa ai ma ona po e inoino ai. Mai lai o le laina mulimuli, o ona po le taua ma ona po o le avanoa. Sau le tatou lisi o tatou tali, tali mai ia Anthony, nofo lelei, Tepora, nofo filemu. Tali mai afu tonu mai vao o ona po e oti ai. Naia o ona po e nofo lelei ai. Ia tali mai, toe tali mai Tepora, faletua ia Tepora, o ona po e malōlō ai po o le heal. Ah. Tali mai Josio, ona po e filemu ai, ae le moe vavale ai. Ma le tali a Tiafau, ma ona po e nofo tumau ai, tali mai le susuga ia Anthony Tanuvasa, mai le mau auega e tolu fuaiupu e 8, ia faatalofa atu foi si ou tuafafine ia Malia Losa, faamanuia le Atua, Samoa i Sisifo, nofo filemu ai, ma kaagulu ai. Oka o kae sa. Tali mai le tina ia Miliama Simaika ona po e nofo lelei ai. Nofo tigaina ai mai iā Malia Losa. Tepora, nofo lelei, fai lauga fuaiupu e 8 i lona mataupu e 3. Ua tali le tatou fesili, o le tali a le tatou fesili ma ona po e nofo lelei ai. Ave se pōpō, ave se pōpō mo le tatou sega. Sega o tama ma teine o le ai mainu, manaia o le eseese mai o tali. Ia, a lea ua aumai le tatou mau, aumai ma le tali sao, lea ua sau ma le tali a Rosie Vice, nofo lelei ai, ona po e alofa ai, ma ona po e inoino ai, o ona po le taua, ma ona po e nofo lelei ai. Ioe, nofo lelei lou aiga, aua e te fealuai, aua e te moe vavale fai mai Josio. Pei a Anthony e tau na tuu le igoa o ta uso le lisi o le au faasala. Ah. A le oo mai se kopai nei, ia o le a tuu le igoa o Josio i le lisi. Sao lelei Malia Losa, ua ula vavale mai tamaiti aoga ae le o iloa mai e le pule aoga le feagai ai o le faiaoga ma nei tamaiti ula vavale. Ua tali le tatou fesili ma ona pou e nofo lelei ai. Praise the Lord. Ia o se ata faaleagaga foi lea mo tatou. Lea lava ua tatou vaavaai i le agaigai mai o le taamilosaga o le lalolagi o lo o i ai i le taimi lenei. Ia o le taimi o le nofo lelei o le tagata i lona aiga, ia ma taulai le vaai i le Alii, ia ma aoao fanau i ala o le Atua, Leaga o lea ua tatou i ai i ona po e alofa ai ma ona po e inoino ai. Lea ua lausilafia uma e tatou o le tatou misiona ma le tatou auaunaga i le Atua ma Lona finagalo, e i ai le taimi e inosia ai tatou ona o le mau ia Keriso. Mai la ia o le faaumaga o le mau o le Tusi Paia, o ona po o le taua ma ona po o le nofo lelei. Ua tali tatou fesili, viia le Atua. Ia lena, e le o se taimi e toe evaeva ai. A ea Tepora. Malo, malo faafetai. Oka oka e soli. Viia le Atua, alofa atu si ou tinā ia Sivasa. Viia le Atua, tusi ifo le suafa o Josio i le lisi o le au faasala, ua ova le ulavale faamolemole. Leai, o Anthony le ua aumaia le permission o igoa i latou e ave i le lisi e ave i le pule aoga. O le isi a tatou fesili, o le tatou fesili mulimuli lea, o le faatumuina o avanoa. E lelei le poto e faatasi ma le tofi, e sili ona aoga foi i e o iloa atu le avanoa. Ia, manuia lau tali, toe faafofoga mai, e lelei le poto e faatasi ma le tofi, e sili ona aoga foi i e o iloa atu le avanoa. Manuia lau tali, ia, ae ulufale mai loa ma le tinā ia Naomi Tuasivi Toleafoa Talitimu, lea ua fai mai Josio ua manuia. Ae faafetai i le Atua, o le a tusi le igoa Josio i le lisi o le au faasala. Ia, faatalofa atu ai foi i le tatou class captain, le tinā ia Galo po o le tuafafine pele i le Alii, Malo le soifua manuia. Ioe. Aua ne i toe faatamala se isi, i toe agai atu se igoa se isi i lisi o le au faasala, ua uma le tatou aoga o lenei vaiaso. Tali mai Anthony la. E lelei le poto e faatasi ma le tofi, e sili ona aoga foi i e o iloa atu le tali mai Anthony la. Ia lena. Ia manaia tele le kuka Naomi viia le Atua. Faafetai Anthony, ia lea ua silasila mai Josio, o lea ua faamaonia mai nei e le taitai o le Paleona, o le a fai e lau susuga le kopai mo le tatou ofisa nei. Tasi le tatou tali, tali mai Anthony la. Malo le suesue, malo le sailiili, malo foi kalo fai se Tusi Paia ailoga ua leva na fia talanoa mai le upu a le Atua ae le i tago lava le isi tagata i lana Tusi Paia. Naia i e o iloa atu le la. Ai mai inu e mamao le ala. Tepora Ekeroma, iloa atu le la, fai lauga e 7 fuaiupu e 11. Tali mai le susuga i le faifeau ia Tiafau, leai se tali faapena e talia, aumai sao lau tali i tusi lou igoa i le lisi o le au faasala. Rosie Rice, iloa atu le la, afu tonu mai vao o le la. Ia, Naomi, fetaui lava o lea ua vela le kopai o mai loa e avatu. Malialosa iloa atu le la. Sa'o lelei Malialosa, e lelei pe afai e le o se tali kopi. Faafetai Galo, faamanuia tele le Atua i le feagai ma galuega o lenei aso. Naia, Failauga e 7, fuaiupu e 11. E lelei le poto e faatasi ma le tofi, e sili ona aoga foi i e o iloa atu le avanoa. Ai ma inu, e mamao le ala. Vaaiga ma vaitaumafa o lenei aoauli e faanofo filemu ai. oe i lenei vaega o le aoauli pe afai e le i vela sau kuka. Uma le tatou polokalame, ia ona vaai lea o se kuka, aua le manava o galuega. Alu atu le toeaina, maua le tausiga o le afiafi. Ia na la, a, faaluaina le kopai koko o Tiosio, ia lea ua sau le tali, faaluaina mai le susuga i le faafeagaiga. Ai mainu, e mamao le ala. Toe tasi se tatou tali. Faafetai atu le susuga ia Anthony, susuga le alii aoao. Ia na a. Ua fai lava si ula vale o le sega faamolemole Anthony. I sau foi le pule aoga, ta'u atu ai le lisi ae faapea foi tamaiti e solomua i le faiaoga. Aleluia! Ua tali le tatou fesili, lea ua aumai uma e le tatou aiga le mau ia ma le tali. E lelei le poto e faatasi ma le tofi, e sili ona aoga foi i e o iloa atu le la. Maua i le Failauga e 7, a o lona fuaiupu e 11. Ia lena. Faafetai Anthony. Faamanuia tele le Atua i le fai kopai. O le a faatali atu le kopai. Faafetai Galo, alofa tele atu mo oe le tofine ma le aiga. Ka ke kau musu ai avatu le kopai ona o lea na tali mai ia le taitai o le paleona o o o lo o nofo ai le faataula aitu vavalo. Taatia pea le kopai koko o lea ua tapena mai e Josio. O le isi a tatou fesili, sa'o pe sese? O le Tusi Paia o le Tusi Sili ona lauiloa i le lalolagi. O le Tusi Paia o le Tusi Sili ona lauiloa i le lalolagi, sa'o pe sese? Ai mainu e mamao le ala. Ma o le taimi foi lenei e ese ma le manogi o le kopai koko lea ua tapena mai e Josio. Tali mai Anthony, sa'o lelei, Naia, sa'o and true. Naomi, thumbs up. Tiafau, sa'o, true. Rosie Vice, sa'o. Josio, o le makuau. Anthony, fai oe ma molimau i le pule aoga, o le matuā lava vale o le vasega. Leaga o le mea lea e tupu, a sau le pule aoga ae avatu ai le lisi ae fai mai, a lea fai mai tamaiti e solomua i le faiaoga. Tali mai Soloao, Manase, Samaeli, Sa'o. Faatalofa atu ai i lau susuga i lenei vaega o le aso. Faamanuia le Atua i le aiga. Josio True, afu tonu mai vao e sa'o lelei. Naomi Tuasivi, pasia le lafo, malo. E leai se isi tusi e sili ona lauiloa i le lalolagi nai lo le Afioga a le Atua ua tali le tatou fesili, sa'o lelei, tali mai ia Tepora, True Oria, ah. Ua tali le tatou fesili, o le Tusi Paia, o le Tusi Sili ona lauiloa i le lalolagi, o le tusi foi lea e sili ona tusia i le lalolagi, e sili ona tele ana kopi faatau ma sili ona tele ana tusi ua uma ona tusia. A. Samoa i Sisifo tali atu le ioe, ia na Tiafau sauni mai lau susuga ia mo le tatou kopai i le vaiaso fou. Ia ua tali le tatou fesili. O le isi a tatou fesili, o le tatou fesili le lona iva, e fia aso na faia ai e le Atua le lalolagi, ai mainu e mamao le ala. Sau loa lau tali. tali ia o fesili ia o le aoga sa i aso lava ia na tatou aoga sa mai ai. E fia aso na fai ai e le Atua le lalolagi. Sau ia, sa le kopi. Ae taga le taumafai. E fia aso na fai ai e le Atua le lalolagi, Anthony Ono. Uhuhu. Tali mai le susuga ia Anthony e ono. Samoa i Sisifo, ono. Ai a kua le kali lea pe se kali kopi a. Manaia le tali, malo le tali. Naomi, aso muamua, oka oka se aulelei o le tali. Tiafau, 6. Naia e 6. Deborah, ono aso. Rosie Vice e ono. Ai mainu e mamao le ala ia lenā la. Samoa i Sisifo, ono aso na fai ai e le Atua le lalolagi, malōlō loa i le aso fitu. Sa'o lelei Tuasivi, sa'o lelei, a o le tatou fesili, e fia aso na fai ai e le Atua le lalolagi? O le lalolagi o lona uiga e i ai manu, e aofia ai ma tagata, aofia ai ma le vanimonimo, o mea uma lava. Ea, ea, alii. Josio, 6 days, 7 days, no baths. Faatalofa atu i si ou tuafafine pele i le alii Joyce T. Fono i Moana. Malo le soifua manuia, tali mai naia e ono i le aso na fai ai le uluai tagata. Afu tonu mai vao o le aso muamua. Joyce, faafetai le mafuta mai, faafetai le auai mai, faamanuia le Atua. O lea ua amata ona felalulaluai mai tatou tali. I le fesili a le vasega muamua o le aoga sa i so o se ekalesia, e fia aso na fai ai e le Atua le lalolagi. Haleluia. Ia, fai mai isi e ono, fai mai isi o le aso muamua. Ia, o le a le isi tali lea i ai i? Ia, na a. Amene. Tali mai Tuasivi o le aso 3 o Mei. Oka o Kaisoles. Soloao e ono. Malialosa ono aso. Sa faigaluega ae tasi le aso faapaiaina. Malo le taumafai, malo le tali fesili. Vaavaai atu le faiaoga e tatau ona toe o uma tatou i le aoga sa. E fia aso na fai ai e le Atua le lalolagi? Ia lena. Toe lua le tatou tali, ia le tatou o loa lea e tali le tatou fesili. Ah. Manaia le lanu eseese mai o tatou tali. Ia, Jo, aso 3 o Me na o ai meauli i le sisi gafua. Vaai atu le tatou vasega, o lea e level ma le vasega amata le aoga sa a Saanapu. Ai mainu e mamao le ala. Ua tali le tatou fesili e ono aso. Ah. Maua tali o tatou fesili i le Kenese muamua fuaiupu e 31, fai mai le Afioga a le Atua, Ua silasila atu le Atua i mea uma ua na faia, faauta foi ua matuā lelei lava, o le afiafi ma le taeao, o le aso ono lea. O lona uiga, e ono aso na faia ai e le Atua o le lalolagi. Ia, Amene. Faafetai atu le uso ia Soloao. Malo. Aua le fai makaua le nuu a. Lona uiga, o le tatou sega e level ma le vasega amata le aoga sa asili. Malo le tali fesili, malo le taumafai, malo le suesue e pei ona tatou faasoa, e le o le sao po o le sese, ia a o le maua o le mea taua e toe faamanatu ma toe fafagu ia te i tatou, ia, fesili o le aoga Aso Sa a ea. E ono la aso na faia ai e le Atua le lalolagi. O le lalolagi o lona uiga e aofia ai le tagata, o manu vaefa, o manu fetolofi, o mea uma i totonu o le lalolagi. Lea e i ai le mau lea sa faitauina atu. A. Ia le isi tatou fesili, lisi mai igoa talii o Atamu, manuia lau tali. Sauia. Lisi mai igoa o atalii o Atamu. Ai mainu e mamao le ala. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai Mercy Salu. Semu Hamo ma Iafeta. Selau Tuimauga, faatalofa atu le uso a auauna, talofa Mercy, talofa Selau Tuimauga. Kaino Apelu, o le tatou fesili lisi mai igoa talii o Atamu. Atamu le uluai tagata faamolemole. Soloao, Semu, Hamo ma Iafeta. Tiafau o Josio ma le Atinuu. Sorry. Ah, Josio, ia. Tautuana ma oe le tatou kopai, aua e te popole, ia o lo o manuia lo tatou nuu. Ma le fesili, lisi mai goa talii o Atamu. Rosie Vai, Semu, Hamo ma Iafeta. Oh, manaia tali. Anthony, Kaino, Apelu ma Setu. Tepora, Kaino, Apelu ma Setu. Faatalofa atu i le susuga ia Fata, le igoa matua. Malo le soifua manuia ia te oe le uso auauna. Faamanuia le Atua i le feagai ma galuega o lenei aso. Toe faafofoga le fesili. O lea ua felanulanuai mai foi tali a le aoga sa. Lisi mai goa o atalii o Atamu. Oka o ka e sole. Pei a kau koe foi le tatou sega i lalo o le Prima 1. Sega amata. Ia vaevaai le aoga o lenei polokalame mo tatou. Faafetai foi le susuga ia Fiu. Ia, na te faamaite lenei polokalame matagofie e toe fafagu ai fesili o le aoga Aso Sa na tatou feola mai ai. Tali mai ia Afu tonu mai Vao, Semu, Hamo, Iafeta ma Joe le alii ulavale. Ia, faafetai, faafetai lava Soloao, faamanuia le Atua. Naia Kaino Apelu ma Setu, o le sui lenā o Apelu, lea na fasiotia e Kaino. Samoa i Sisifo, Kaino ma Apelu, Soloao, oi, oi e muamua mai le oi. Apelu, Kaino ma Setu. Aleluia. Manatua foi i aso o tatou aoga fai mai le faiaoga, read carefully. Ah. A faapea la, lea la a fai mai le faiaoga se fesili, faapea mai foi lea o le faiaoga, Listen very carefully. Ah, o lona uiga, ia lelei faalogo, lisi mai igoa o atalii o Atamu. Ia, tali mai ia tinā ia afu tonu mai vao toe faasao, Aperu ma Kaino, Tiafau, Soloao, ia malo le soifua, nā la. Rosie Vice, Kaino, Apelu, Masetu. Ia lena. Ua sasi foi. Ai mainu e mamao le ala, fesili ma tali faaleagaga o le Tusi Paia, ia auā se faasiligamalosi mo i tatou nei vaega o le aso. Ua tali tatou fesili, Kaino, Apelu ma Setu, o igoa ia o atalii o Atamu. E i ai nisi, ia, na o le lua atalii, e i ai isi tali mai le tolu, ia ae ese ia igoa na tali mai ai. Ia, lena la, faalogo manino. Ua ka sasi foi. Ah. Ia, o le isi a tatou fesili, lisi mai tupu o Isaraelu. E tolu foi. Tupu o Isaraelu, manatua e ese tupu o Iuta, ese tupu o Isaraelu. Nei te i ua mix up tatou. Ia, faalogo manino. Lisi mai tupu o Isaraelu, tolu ia tupu, na ua avatu le clue, tolu tupu, manuia lau tali. Tali mai Joe, Apelu, Kaino, ma Semu, sese le tali mulimuli, o lea ua tali tatou fesili o Kaino, Apelu, ma Setu. Lisi mai tupu o Isaraelu, e tolu foi tupu o Isaraelu, ia na ua avatu le clue. Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. 54 minute e tea ai le itula e tasi. Ia, lea ua agai mai tatou tali, tali mai naia o Saulo, Tavita ma Solomona. Anthony, Saulo, Tavita ma Solomona. Ona vaeluaina ai loa lea o le Malo Isaraelu, matagofie le tali. Tiafau, Saulo, Tavita ma Solomon. Ai mainu, e mamao le ala. Samoa i Sisifo, Solomona, Tavita, Saulo. Faatalofa atu foi ia Galuafi Leaupepe, Saulo, Tavita, Solomona, Mercy Salu, Solomona, Tavita and Saulo. Soloao, Saulo, Tavita ma Solomona faamolemole, pei e le mautinoa. Ia, tali mai foi Fata, Saulo, Tavita ma Solomona. Ia, na a tali mai foi le tama lea o Josio pei o le tali a Naomi, o Ulo, Vita ma Mona. A, afu tonu mai vao, Tavita, Solomona, Paulo. Ai mainu e mamao le ala. Matagofie tali, felanu eseese mai tali, malo. Ia ua tali tatou sili, ave se popo e viia le Alii. Matagofie tali, ua tali tatou sili. O igoa o tupu e toatolu o Isaraelu, o Saulo, Tavita ma Solomona. Viia le Atua, ia lea na tali mai ai foi le uso auauna ia Anthony, ona vaeluaina ai loa lea o le Malo Isaraelu. Ia. Sa'o lelei Soloao, sa le kopi faamolemole. Viia le Atua, le isi a tatou sili. O ai le igoa o le tauaso aisi i le faitotoa i Ieriko? Manuia lau tali, Isauia. O ai le igoa o le tauaso aisi lea sa i le faitotoa i Ieriko? Le la koe kuu i lalo le Prima 1 kakou fesili i le vasega faataitai ia se i test le Bible knowledge a tatou. Naia Patimaio, Anthony Patimaio. Ai mainu e mamao le ala. Mercy Salu Patimaio, Josio Patimaio Mafulu, ea ea alii. Afu tonu mai vao Patimaio, Soloao Patimaio, pe o le sau o le lisi foi lele ai ni usi ali sau o le kako. Selau Tuimauga Patimaio, Tepora Ikeroma Patimaio, Galuafi Leaupepe Patimaio, Samoa i Sisifo o Maio, so le kau soo foi ia teine lea ia Naomi ma le taliga o tatou fesili, so le popoto tele tamaiti, popoto tele tamaiti ae ova le ulavale. Patolomaio, ia mai ia Soloao. Tiafau, Patimaio, Malialosa o Patolomaio. Ea, ea, so. Ea la ua lua tali eseese ia ua i ai, Patolomaio, Patimaio. Ia, tali mai nei ia faasaosao atu ia Pati ma Maio, ia lena. Afu tonu mai vao. Ea, ea, li. E atamamai le vasega, ae o le mea lea e tupu, e popoto tele le vasega e lalafi pe a sau le pule aoga. E ula vavale pe a leai le pule aoga, ae sau loa le pule aoga, ua pei ni agelu. Ai mainu, e mamao le ala, tali mai ai Soloao o Patimaio, Malialosa, o lo uncle o Patimaio. Ia na. Lelei tele lalafi o le sega. Samoa i Sisifo. Sa'o sole. A lea e le toe oo mai se koko a laisa sole. Anthony, faamolemole. Ia, se i tautuana ma oe le tatou au faasala. Lea ua tele le aufai koko alaisa ma le aufai kopai koko ae leai se mea ua oo mai. Tiafau e popoto ae iloa gagā le ulavavale. Ah, sa'o lelei. Ua tali le tatou sili. Ia, o le tamaloa tauaso lea o Patimaio. Manatua, ia, o lea na tali mai nisi ia Patolomaio, ia, pei lava la o le tauaso lena a le tou nuu. Ah. Ae ta loa ma le itula e lua, sa'o ai loa ia tala a le a le vale foi lea sa i Samoa i aso ia a fai a seia ta le lua. Lea la ua ta le lua. Josio, e koko alaisa. Aleluia o tatou o le olioli lava i le Alii, fai a seia ta le lua. Lea la ua ta le lua, ia aumai loa ma le tatou koko alaisa. Ai mainu e mamao le ala. Tali tatou fesili o le tauaso aisi lea o Patimaio. Malo le tali, malo le suesue, ia malo foi le taumafai. O le isi a tatou fesili, o le a le laau na fau ai e Noa le vaa? Manuia lau tali. Taimi nei ua tatau ona sau le atoa le tali, o lea ua amata ona tuu atu i lalo tatou fesili i le level o le vasega amata ma le felanulanuai mai o lata telefoni. Tali mai se lau tuimauga o le kofa. Malo le tali. Mercy Salu, kofa. Samoa Sifo, kofe. Sorry. Ia Samoa Sifo, Fai mai se kofe. Naia o le kofa mai le paleona. Oi, ea, ea, pea oi le mo se kofa ali Amerika Samoa. Galuafi, kofa. Tepora o le kofa. Afu tonu mai vao o le kofa. Soloao, malo le kopi. O le kofa. Anthony Tanuvasa, o le kofa. Joyce, kofa. Tiafau, o le kava, kofa. Tepora, o le o le tofa ta malo Saanapu. Ea, ea. E atu alii pei sa lua mafuta ma se tamaloa Saanapu. Ai mainu e mamao le ala Josio o le esi sole. Ia ai o la au ia e fai ai vaa le au Saanapu a. Ia ea solo au sole. Ia la faasala li fai aoga li o le uta le lua. Ai mainu e mamao le ala. Gagimo gagimo foi Tuasivi sau faapea aumai le mau, aumai le tusi. Tiafau o le supoesi, galuafi faafetai tele lava le mafuta mai ia viia le Atua a. Tama lea o Josio sole. Mea lea lea na se atu le faiaoga ma tau atu i ngō nuu o le ulavale mea o tama lea o Sio ua o le nuu le sau ai le alii lea o Josio. Mercy Salu ua tatau na faasala le vaega lena e faasese tali a faiaoga. Sao lelei sole. Ea, ea alii afu. E le vilia le taavale leoleo ae vili lea taavale uliuli. Josio, ia, o na o oe na e te malamalama i le vaega lena, malo le sua, malo le olioli i le alii, malo foi le sua faatamalii, ai mainu e mamao le ala, ia tatou le olioli lava i le alii. Ua tali le tatou fesili, o le laau na fau ai e Noa le vaa o le kofa e te maua i le Kenese e 6, a o lona fuaiupu e 14. Faafetai tele Galuafi, ia malo le soifua manuia o le tatou auaunaga o lo o i ai nei Aukilani i le mea o lo o i ai le ofisa tutotonu o le tatou auaunaga i Otahuhu nei. Malo, faafetai tatalo, faafetai le auai mai. Sao lelei na ia ave Josio e faasala i Potini, i taalao le popo e ave e faatau. Faatalofa atu a Tufou mai Ava, Ieropoamo, Paasa, Apo, ia masalo le tali lena o tatou fesili lea ua maea atu. Faatalofa atu foi ia Terini. Faafetai tele, ia Tinai Agaluafi. O le isi a tatou fesili, o le a la le umi o le, o le vaa, o le vaa o Noa, o le a la le umi o le vaa? Ah, malo, manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Malo faafetai Soloao, viia le Atua, alofa tele atu i se tatou Ekalesia pele, Ekalesia Iesu, faapea foi le auuso. Malo le tali fesili. Tali mai Mercy, 120 kupita. O le a le umi o le vaa, lea ua tatou i ai ia Noa, Sawia, Mercy Salu, 120 kupita, malo le tali. Ia lena la, sao lelei Tiafau, e iloa e Job Tepora. Le umi o le vaa. Joe, o le a le umi o le vaa? Tepora, o le a le umi o le vaa? Ai mainu e mamao le ala. Faatalofa atu foi i auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga e fia. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le aso. Ia, ne i te i lava ua misi atu lou suafa ona o le faaletonu o le tatou telefoni. Ia, ae malo faafetai le pale mai le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. Tasi le tatou tali, 120 kupita, a ua tuai mai le tali a Joe ma Tepora, a o i laua ia na tietie i le vaa a le tamaloa. O le a le umi o le vaa? Le vaa lea na fauina e Noa. Tali mai Anthony, 300 kupita le umi, 50 kupita le lautele, ae 30 kupita lona maualuga. Oka oka se manaia aulelei matalasi o le tali. Naia, 300 kupita le umi, 50 kupita le lautele ae 30 kupita lona maualuga. Ia, sa'o lelei Tepora, o Tiafau ma Joe, lea ua tapenaina le koko alaisa ma le kopai koko, manaomia lava e laua le faatinoina o la faasalaga ae le i faia i ai le tatalo o le faasaolotoga. Tufau mai ava 300 kupita le umi, 500, 50 kupita le maualuga, 30 le lautele. Malo le tali. Malia Losa, o fea na e sau ai ma lau tali? 30 kupita le umi, 30 le lautele. Naia, Kenese 6 fuaiupu 15, Soloao e tutusa ma tali ma Anthony. Oh, wow. Samoa Sifo, faapea au ia ua le toe i ai se vaa. Faapea ua le toe i ai se vaa lea e vevesi mai ai Tiafau, Joe ma Tepora. Ia, na la e alu e toe fua le vaa. Leai, e le afaina, lea ua aumai e le tatou aiga le umi o le vaa, tali mai afu tonu mai vao, Kenese 6, fuaiupu e 13 agai 16. Ala iloa, Samoa Sifo, ala iloa, aua e te popole i le fuaina o le vaa, masalo le vaa lea e pisa ai lau vaega lea, ia ua leva ona magoto i le moana. Ia, ua tali tatou fesili. Malo, viia le Atua, faafetai. Malia Losa, 300 kupita le umi, 50 le lautele, 30 le maualuga, ia, ma le tali a si o tatou tinā ia Galuafi, Kenese 65, sa'o lelei le tali, ua tali ma le tatou fesili, e 300 kupita le umi. Malo le tali. Ia o le tatou fesili mulimuli ia Noa, manu lea tatou te i ai ia Noa, o le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? Manuia lau tali. Ai ma inu, e mamao le ala. O le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? Tali mai nei e 40 aso, Tiafau 40 aso. Mercy 40 aso. Ia, o le tau lena o lo o i ai Aukilagi nei, o lo o e silasila mai ai le sulu matagofie o le la. Tolu tatou tali lea ua i ai. Soloao 40, 40 aso. Afu tonu mai vao 40 aso. Naia toe tali mai 40 ao 40 po. O le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? Manino lelei lau faalogo. Tali mai Josio, e ilogofie lava le tali kopi lea e sau ai le 4.0. Ia faafetai tele lava Mercy, faamanuia tele le Atua i galuega totoe o lenei aso. O le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? Ai ma inu, e mamao le ala. Alofa alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga i lenei vaega o le aso. Ina o 12 minute e tea i le itula e 2. Tali mai Anthony Tanuvasa, 150 aso. Malo le tali, malo foi le suesue, malo le tali fesili i le tatou aiga. O le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? Samoa i Sisifo 360 aso. Felanulanuai mai tali a le tatou vasega. 40 aso, 40 ao, 40 po, 150 aso, ma le tali mulimuli 360 aso. Toe lua le tatou tali, ia ona tatou agai foi lea i le isi a tatou fesili. O le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? Naia Kenese 8 fuaiupu e 3. Amene, viia le Atua. O le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? Ia manino lelei lau faafofoga i le fesili. Faafetai tele atu Mercy, manuia tele fuafuaga totoe o lenei aso. Ia lea ua toe tali mai Naia e 150 aso. Galuafi le aupepe, 40 ao, 40 po. Ia, lea o le a agai atu le tali o le tatou fesili, toe faafofoga. O le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? O le tali, e 150 aso. Maua i le Kenese 7, o lona fuaiupu e 24. Ia, e le i faapea atu le fesili, e fia aso na timu ai. Amene. O le fesili, o le a le umi na ufitia ai le lalolagi i le lolo? E te maua i le Kenese 7, fuaiupu e 24, e 150 aso na ufitia ai le lalolagi i le lolo. Ia, faamanuia le Atua i lenei vaega o le aso. O le isi a tatou fesili, e fia tausaga Iosefa ina ua faatau atu o ia e fai ma pologa? E fia tausaga Iosefa ina ua faatau atu o ia e fai ma pologa? Manuia lau tali. Ia, faafetai, sao lei tali Galuafi, 150. Naia e 18, ia sao lei tali ia Tufou Maiava Faletua, 150 aso. Anthony 17, Mercy 18. E fia tausaga Iosefa ina ua faatau atu o ia e fai ma pologa? Tolu tali, Naia 18, Anthony 17, Mercy 18, toe faasao mai Naia e 18, 17, nearly 18, Tepora, 17, Galuafi 18, Ai mainu e mamao le ala, a o tatou vaavaai atu ai i laufanua o Amerika Samoa. Afu tonu mai Vao, 18. Ai mai inu e mamao le ala. Fetu fou mai ava 17. Ua tali le tatou fesili, e fia tausaga Iosefa ina ua faatau atu o ia e fai ma pologa? I latou uma lava na tali mai le 17, sao uma tou tali, o le tali a le tatou fesili e 17. Kenese 37 fuaiupu e 2, o lo o taoto ai le tali. O le isi a tatou fesili, o le a le umi na natia ai Mose e lona tinā, ona o le poloaiga a Farao? Manuia lau tali. O le a le umi na natia ai Mose e lona tinā, ona o le poloaiga a Farao? Manuia lau tali. Ai mai inu, e mamao le ala naia 3 masina, manaia le vave mai o le tali, maua lelei atu. Lea ua tatou oo mai iā Mose. O le a le umi na nanā ai Mose i lona tinā ona o le poloaiga a Farao? Anthony 3 masina. Malo le tali, au lelei tali. Ina ua 18 minute e tea ai le itula e 2. Lua tali. E fia, o le a le umi na natia ai Mose e lona tinā, ona o le poloaiga Farao. Malo le galulue, malo foi le tauatai, malo le onosai tiute ma faiva o lenei aso. Ia, o le tatou polokalame lenei, tauaveina e Tamai Afiu, o le ai mai inu e mamao le ala, fesili ma tali o le Tusi Paia, ia aua se tausiga faaleagaga mo oe. Tepora, 3 masina. Faatalofa atu foi i le tama ia Leatinuu, po o le uso pele i le alii ua ulufale mai i lenei vaega o le aso. Malo le soifua manuia. Selau Tuimauga 3 masina. Mercy, Mercy, e fia masina faamolemole, afu tonu mai vao e Paris 11 fuaiupu e 23, Galuafi 3 masina. Naia e soto e 2 fuaiupu e 3. Sa le sola Anthony. Tali mai foi Fetu Fou mai Ava 3 masina. Mercy 3 masina. Malo le tali, faafetai. O le a le umi na nanā ai Mose lona tinā ona o le poloaiga Farao? Au lelei tali lenei vaega o le aso, e pei o le au lelei mai o laueleele o Amerika Samoa. Ia, ua tali le tatou fesili, tali le tatou fesili, e 3 masina na nanā ai Mose lona tinā ona o le poloaiga Farao. E te maua le Esoto lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 2 ma le 3. O le a tatou alu atu pea iā Mose, o le isi a tatou fesili, o ai le igoa o le tamā o le ava Mose? O ai le igoa o le tamā o le ava Mose? Manuia lau tali. Naia Ietero. Manino, vave, Anthony Ietero. Maua lelei atu, Leatinuu Amaramo. Malo le saili, malo le suesue, malo le tali fesili. Faatalofa atu i lou uso, Tama Tasi Losi. Fai mai Fiu, ia lea ou te vaavaai atu tasi, tama tasi, lea e te nofonofo mai lalo o le tamaligi, e toatolu outou. Alofa atu mo oe le uso, le susuga i le alii faiaoga, Tama Tasi Losi. Afu tonu mai vao, Ietero. Tiafau Ietero le uso o Tiosio, ae sola loa ma le uso o Ietero. Selau tui mauga, Ietero. Fetu fou mai ava, Ietero. Le atinuu toe faasao, Ietero. Mai le Paleona, ia, ia, ia Paleona, alii ua sola, alii. Mercy Ietero. Ai mainu e mamao le ala tatou agai atu i le talafatau o Pia, lea ua e silasila mai ai le matagofie ma le lalelei o si tatou atunuu pele o Samoa i Upolu ma Savaii. Ia, o le talafatai lena o Apia o lo o e maimoa mai ai. Ua tali le tatou fesili, o le tamā o le āvā Mose po o le toalua o Mose, o Ietero, e te maua i le Esoto lona mataupu e 3 a lona fuaiupu e muamua. Ai mainu e mamao le ala. Ia, ia lelei mai lau faalogo vasega tamu teine o le ai mainu i le tatou fesili lea agai atu lava iā Mose, e lua tagata. O ai la le igoa o le uso o Mose ma lona toalua? O ai le igoa o le uso o Mose ma lona toalua? Lona uiga e lua tagata. O le uso o Mose ma lona toalua. Manuia lau tali. Ea, ea, ua ave le leona taanoa. Ae le o le povi taanoa fafine lea na tali mai ai Anthony. Ia faafetai Tamatasi, alofa tele atu mo oe le uso. Tali mai Anthony, Arona ma Sepora. Malo le tali. Naia o Arona ma Sepora. Ai mainu e mamao le ala. Lua tali, tolu tali, afu tonu mai vao Arona ma Sepora. Malo le tali fesili, malo foi le lava papale i le tatou vasega. Ai mainu e mamao le ala. Au lelei mai si o tatou atunuu pele o Samoa. Tali mai le atinuu, Arona ma Sepora mai Paleona. Malo le tali, malo le saili, malo le suesue. Ina ua 26 minute te ai le itula e 2. Ai mai inu e mamao le ala. 1, 2, 3, 4 tali. Toe lua le tatou tali o tatou agai foi lea i le isi tatou fesili. O ai la le uso o Mose ma le igoa o lona toalua? Ia lea ua tali mai latou uma lava o lo o tutusa uma tali o Arona ma Sepora. Praise the Lord. Ia na ua toe foi mai le tatou mea poeata i totonu o Aukilani nei o lo o e silasila mai ai ia i le pisi atu o le tatou Aso Faraile i totonu o Aukilani nei. O ai le igoa o le uso o Mose ma le igoa o lona toalua? Au ia o tatou tali ua i ai Arona ma Sepora mai ia Anthony, Naia, Arona ma Sepora, Afu tonu mai Vao, Arona ma Sepora, Leatinuu, Arona ma Sepora mai le Paleona, ea ea. Ia. Toe lua na tatou tali, ia ona tatou agai foi lea i le isi a tatou fesili. O ai le igoa o le uso o Mose ma le igoa o lona toalua? Ia, lea ua toe foi mai ia Naomi. Naomi, o ai le igoa o le uso o Mose ma le igoa o lona toalua? Ai mai inu, e mamao le ala. E le toe mao se tatou taimi, ia e le toe tele foi na tatou fesili e totoe. Ia agalelei mai le Atua, ia i lenei vaega o le aso. O le tatou fesili, o ai le igoa o le uso o Mose ma le igoa o lona toalua? Toafa i latou, fa tali ua tatou i ai, Arona ma Sepora, mai ia Leatinuu, Naia, Arona ma Sepora, Anthony, Arona ma Sepora, Afu tonu mai Vao, Arona ma Sepora. Ai mai inu e mamao le ala. Faatalofa atu i le aiga pele o le Faatuatua i lenei vaega o le uli 29 minute e tea i le itula e 2 a o tatou i ai le aso lona 8 o le masina lona 11 o le tatou auaunaga i le Atua. Masalo pau i o tali ua tatou i ai, fa tali o le tatou fesili lea ua i ai, tutusa uma tali mai ia Naia, Anthony, Afu tonu mai Vao ma Leatinuu, o Arona ma Sepora. Sa'o le igoa o le uso, ia o le igoa o le toalua lea i i i la'u fesili, o Elisapeta. Maua le tali a tatou sili i le, i le Esoto, lona mataupu e 6 a o lona fuaiupu e 23, fai mai le, le Afioga a le Atua, Ua fai ava Arona iā Elisapeta. O lona uiga o le tali a le tatou fesili o Arona ma Elisapeta. Malo le tali. O le isi a tatou fesili, E fia tausaga o Mose ina ua ia avatu le feau a le Atua iā Farao, tuu mai lou nuu e ō. E fia tausaga o Mose ina ua ia avatu le feau a le Atua iā Farao, tuu mai lou nuu e ō. Manuia lau tali. Tali mai Anthony 80, ia lena ua aumai e Naia le tusi Esoto e 6 23. Ia lona uiga o le tali a le tatou fesili lea ua uma atu o Arona ma Elisapeta. Malo le tali. E fia tausaga o Mose ina ua ia avatu le feau a le Atua ia Farao, tuu mai lou nuu e ō. Naia 80, Leatinuu 80, Maua ma le Atina. Masalo maua ma le tinā. Or masal, maua ma tina. Tepora 80. E fia tausaga o Mose ina ua ia avatu le feau a le Atua ia Farao, Farao! Tuu mai lou nuu e ō, ua fetalai mai ai le Atua. 1, 2, 3, tali, Tepora 80, Leatinuu 80, Sinaia 80, ai ma inu, e mamao le ala. Tolu tali. Malo le suesue, malo foi tali fesili i le tatou aiga i lenei vaega o le aso. Tali mai na ia 80 le atinuu 80 Tepora 80. Fa tatou tali ia ua i ai, toe lua tatou tali, ia ona tatou agai atu foi lea i le isi a tatou fesili. Afu tonu mai vao, 80, toe tasi se tatou tali, tatou agai foi lea i le tali o le tatou fesili. Ai mai inu e mamao le ala e fia tausaga o Mose ina ua ia avatu le feau a le Atua iā Farao, tuu mai lou nuu e o. Toe tasi se tatou tali. Tali mai ai Samoa i Sisifo, 80 tausaga. Ua tali le tatou fesili. 80 tausaga o Mose na ia avatu ai le feau iā Farao, tuu mai lou nuu e o. O le isi a tatou fesili, o le a le uluai mala e 10 i Aikupito? Manuia lau tali. O le a le uluai mala e 10 i Aikupito? Ai ma inu e mamao le ala. O le a le uluai mala e 10 i Aikupito, e 10 mala na auina e le Atua i Aikupito, o le a le uluai mala? Manuia lau tali, sa le kopi. Faatalofa atu ai i le aiga o Keriso i lenei vaega o le oli. Tali mai Anthony Liutoto, le vai o Naila. Malo le tali. Ia, Leatinuu Liu le vai ma Toto. Ia, malo, manaia le tali. Lua tatou tali. Malo le onosai, malo le tali fesili, malo le suesue. Malo foi le saili. Fetu fou mai ava, liu toto le vai. Liu toto le vai naia. Tiafau, vai nga liu toto. Ai mainu, e mamao le ala. Vaiaiga ma vaitaumafa o le uli. Aua se tausiga faaleagaga mo oe au feagai ai, ma sailiga ma tapenaga o lenei foi vaiaso, aua le finagalo o le Atua. Ina ua 36 minute e tea i le itula e 2, toe 1, 2, 3, 4, 5. Toe 5 tatou fesili e totoe, ia ona tatou faatofa lea i lenei vaega o le aso. Tepora, Liutoto le Naila, na mamate ai i'a. Samoa i Sisifo Liutoto le vai, ua tali le tatou fesili, o le uluai mala e 10 i Aikupito, ua liutoto vai. Viia le Atua. Maua le tali o le tatou fesili i le Esoto e 7 fuaiupu e 20. O le tali a le tatou fesili lea na uma atu nei, 80 tausaga o Mose, na auina atu ai e le Atua le feau ia Farao o tuu mai lou nuu e o, e maua i le Esoto le mataupu e 7 a o lona fuaiupu e 7. O le isi a tatou fesili, O fea na tanu ai Mose, manuia lau tali. Ai ma inu, e mamao le ala. O fea na tanu ai Mose? Malo le suesue, malo le saili. Faafetai afu tonu mai vao, faafetai le tali, sa'o le tali. Liutoto le vai, tali mai Anthony, Mauga o Nepo. Samoa i Sisifo, Mauga o Mameli. Lua tali. O fea na tanu ai Mose? Fetu fou mai Ava, Mauga o Nepo. Naia o le vanu o Pete Peora i Moapi, mauga o Nepo i le Paleona, oi sole, ula vale mai sole ia le aposetolo ai. Felanulanua'i mai tatou tali i lenei vaega o le aso. Tali mai nisi o i latou, mauga o Nepo, mauga o Mamele, vanu o Peteperoa, mauga o Nepo. Ia, toe tali mai Anthony, vanu i le nuu o Moapi e faafeagai ma Petepeora. Matagofie le tali. Ia. Tiafau, e le iloa se isi, na o le Atua na te silafia le mea la e tanu ai Mose. Aleluia. Ai mai inu e mamao le ala. Ua tali le tatou fesili. O le tali o le tatou fesili, o le vanu o Moapi. Maua i Deuteronome 34 fuaiupu e 6. Ua ia tanu foi ia te ia i le vanu i le nuu o Moapi, e faafeagai ma Pete-Peora, ae le iloa e se tagata lona tuugamau, ua oo mai lava i le aso nei. Sa'o uma tali a tatou fesili, seivagana ai latou na tali mai i le mauga o Nepo, ua tali tatou fesili o le vanu o Moapi. Ia, po o le isi vaega o le tali, e faafeagai ma Pete-Peora. Viia le Atua, faatalofa atu ai ia 26, malo soifua manuia ma le tali, sa'o le tali, mua i malae, solofa mai le gā, susuga i faafeagaiga, malo le soifua manuia. Sa'o le tali, o le isi a tatou fesili, o le a le ana na sulufai atu ai Tavita o tuliloa e Saulo? O le a le ana na sulufai atu ai Tavita o tuliloa e Saulo? Manuia lau tali. Toe lua tatou fesili, maea le tatou fesili lea, agai atu tatou fesili pogesi e lua, ia e tatou te faatofa i lenei vaega o le aso. O le a le ana na sulufai atu ai Tavita o tuliloa e Saulo? Manuia lau tali. Tali mai na ia, o le ana o Enokati, le atinuu Enokati. E foliga mai e tutusa le ana lea e tali mai ai ia ia le aposetolo manaia o le ana o Enotaki. Ai mai inu e mamao le ala. Ia, o le agai atu lena i lalo i Hamilton, na te silasila mai ai tatou screen. Ia, o loo manaia le susulu malosi mai o le la i tonu au ki langi nei. Lelei le tau, agi malie le savili. Ia, faafetai tele i le Atua i lona alofa faasoa mai mo i tatou. O le a le aga na sulufai atu ai Tavita o tuliloa e Saulo? Naia, o le ana o Enokati lenā sa lafi ai ma le aposetolo. Ea, ea alii. Pea foi ka ika alii e le i lafi alii le aposetolo alii. Pei o le ana lena na e sesē ai ana. Tali mai Mua i malae, o le ana o Makapelu. Mai aiga ma vaitaumafa o le uli, faasiligamalosi mo oe, sili ma tali o le Tusi Paia faaleagaga, ia e toe fafagu ai le tatou Bible knowledge, ia ma toe faamanatu ia te i tatou fesili e aoga mo le aoga sa aemaise foi o alo ma fanau. Ia, toe lua tatou fesili pogesi ia e totoe, ia ona tatou faamavae, tatou lululima lea, tuu mai lou aao ma avatu lou lima, ma tatou faatofa, ma faamanuia tele atu le weekend. Tali mai afu tonu mai vau, o le ana o Enokati. Ea, ea. Lona uiga na o Tavita na maua e le i maua le aposetolo a Tiafau. Malo le tali, malo le suesue, malo le tali fesili. Ia, toe tasi la se tatou tali ona o lea e eseese mai tatou tali, ia ona tali loa lea o le tatou fesili. Toe tasi se tatou tali, o le a le ana na sulufai atu ai Tavita o tuliloa e Saulo. Ai mainu e mamao le ala. O le ana i Enokati mai ia Naia le atinuu a afu tonu mai vao, ia e tali mai mua i malae o le ana i Makapelu, ia faapena foi ia Ia, o le tali mulimuli lea ua sau i luga o lau telefoni, tali mai ai Anthony o Atulama, ua tali tatou fesili, o le ana i Atulama. Leitioa a maua naia ma le aposetolo o le sese o le ana na sulufai atu ai. Fai mai le tala a lau Tusi Paia muamua Samuelu mataupu e 22, Fuaiupu muamua, ua alu ese Tavita i lea mea, ua sola atu i le ana i Atulama. Ua tali tatou fesili o le ana i Atulama, na sulufai atu ai Tavita, a o tuliloa o ia e Saulo. Ai mainu, e mamao le ala. Ia, faafetai 26, o le ana i Enokati. Tali mai Tepora, o le ana i Atulama. Malo le tali. Viia le Atua. Ia na mea lea leaga ai le mea lea o le kopi. Ah, ua e sese loa, ia sese atu ai ma le tagata kopi. Haleluia. Tatou fesili ponesi. Lua tatou fesili, a maea le fesili muamua lenei, ia ona agai atu foi lea o tatou fesili mulimuli. Momoli atu le faamalo ma le faafetai i le tatou aiga, le onosai, ia le lavapapale, le tali fesili, le auai, le mafuta mai, aemaise foi o le shareina o le tatou polokalame. O le fesili muamua, o ai na toe faafoisia le vaai a Paulo ina ua faatauasoina o ia e le Atua? Manuia lau tali. O ai na toe faafoisia le vaai a Paulo ina ua faatauasoina o ia e le Atua? Ai mainu, e mamao le ala. Sauia! O tatou fesili pogesi. O lona uiga o le tagata e muamua mai, e le o se tagata kopi. Tali mai Anthony, Anania. Tali mai Tiafau, Anania. Tali mai Leatinuu, Anania. Ia, e i ai ma le tali ua toe pe ese ma le screen. Tali mai le auauna a le Atua mua i malae Anania. Ia lena a faasafata lo ma Anania ana ia. Malo le tali. Fetu fou mai ava Anania. O ai na toe faafoisia le vaai a Paulo ina ua faatauasoina o ia e le Atua. O ka o ka i le matautia o lenei tagata a. Faatauaso e le Atua le aposetolo ae toe faafoisia le tagata lea le vaai a le aposetolo. 26 Poseta Anania. Viia le Atua. Malo le tali. Tepora Anania. Ah. Afu tonu mai vao Anania. Leai se tali ese o lo o tutusa uma le sau o le, o le lisi ia o le tauvalaauga. Ai mai inu e mamao le ala ina ua 48 minute e tea ai le itula e 2 i totonu o Aukilagi nei, ia i le nofoaga o lo o agai atu ai le tatou tautua ma le auaunaga Global Kingdom TV. Tali mai Soloao o Anania. Ua tali tatou fesili, ia o le tagata lea na ia toe faafoisia le vaai a Paulo ina ua faatauasoina e le Atua, ia o le tagata lea o Anania. E te maua le galuega le mataupu e 9, ia o tusi uma ia lea na faasoa atu ai le auauna a le Atua, le susuga ia Tiafau i le tatou polokalame faasolo galuega a le au aposetolo i le tusi o galuega. E te maua la le tali o le tatou fesili i le galuega o lona mataupu e 9, fuaiupu 17 ma 18, o i ina o lo o maua ai i le faafoisia e le tagata lea o Anania o le vaai a Paulo ina ua faatauasoina e le Atua. Anania mai o tauu e sese le tali. Malo le tali, malo le suesue, malo le saili, malo foi le tali fesili i le tatou vasega, tama ma teine o le ai ma inu, o le tatou fesili mulimuli, ia o le tatou fesili pogesi, Soloao Anania mai AOG Sataoa. Ea, ea. E fai mai foi, aua le toe taua nuu a le ua e. Matagofie le tali. Anania mai AOG Sataoa. Ah. Ia, o le tatou fesili mulimuli lenei, au alofa atu ai le tatou aiga o le tino Keriso i le au paia ma le au faatuatua mafuta mai luga o le tatou polokalame o le ai mainu e mamao le ala. Faamalulu atu ai ona o loo tuatuanoa le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Faafetai i le Atua i lenei laolao ma lenei masele, ia mafai ai foi ona tatou mafuta i luga o peau galugalu o le ea, tatou te tufa ma faasoa i le Afioga a le Atua, ia aua lava ia manuia o le Atua mo i tatou, pei ona tatou faasoa i le tele o taimi, tufi taufao manuia o le Atua, a o tatou maua le avanoa. Ia, o le nuu paia o le Atua, o le nuu lenei o Saleaula mo le silafia e le tatou aiga. O tatou fesili mulimuli. Ai mainu e mamao le ala, faatalofa atu foi ia Maria Tofilau ma nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai. Malo le auai mai, faafetai le mafuta mai. Ia, share atu le tatou polokalame aua e aoga mo tatou fanau. Tatou fesili mulimuli. Na faapefea ona sola ese Paulo mai Tamaseko a o taumafai tagata Iutaia e fasioti o ia? Na faapefea ona sola ese Paulo mai Tamaseko a o taumafai tagata Iutaia e fasioti o ia? Manuia lau tali, sa le kopi, ia faamanuia le Atua i lenei vaega o le aso. Malo le onosai. Malo le masuisui. Faamanuia le Atua i si o tatou aiga. Ia, na mafutaina mai le tatou polokalame mai lava i le taimi na amata ai le tatou polokalame, ia seia oo mai le taimi lenei. Ia tali mai naia o le uluai tali o le tatou fesili o lona uiga e le o se tali kopi na tuutuu ifo i le faa malama. Oi sole, ea, ea. Ei ia e lelei se tuutuu ifo anai ai faamalama ali. Vaai alu atu le aposetolo ia tuutuu ifo i le faamalama. Ai mainu e mamao le ala e sa le tuutuu ifo i le faamalama a. Ia, tali mai ia le susuga i le aposetolo na tuu ifo i le ato, matagofie le tali, au lelei le tali, na ia na tuutuu ifo i le faamalama, le atinuu na tuu ifo i le ato, le atinuu e masani ai. E teu i tua o le faamalama, ea, ea, Na faapefea ona sola ese Paulo mai Tamaseko, a o taumafai tagata Iutaia e fasioti o ia? Na ia na tuutuu ifo i le faamalama le atinuu na tuu ifo i le ato. Ioe. Ioe. Sa, a, sa le mea lena Soloao. E faasa le mea lena. Na tuu ifo i le ato. Malo le tali. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele i le tatou aiga i luga o upega tafailagi, fea lava se itulagi o lo o e mafuta mai ai, o so o se atunuu ma so o se aai, faamanuia tele le Atua ia te oe, ia o agai atu le tatou fesili mulimuli i lenei vaega o le aso. Ai maino e mamao le ala, fesili ma tali o le Tusi Paia, aua le tatou savaliga faaleagaga. Aua ne i vevesi tatou e le i sau le pule aoga, o lo o lelei mea uma, ia susu mai susuga i le pule aoga i le vaiaso fou, o lo o lelei mea uma i le vasega. Tama ma teine o le ai mainu. Na faapefea ona sola ese Paulo mai Tamaseko a o taumafai tagata Iutaia e fasioti o ia. Ia, tali mai Anthony sa tuutuuina ifo o ia i le ato i le faamalama i le pa. Oso i le pa le sao lea. Oso i le faamalama sao lea a Soloau. Aleluia. Praise the Lord. Ai mainu e mamao le ala. Ia, mai aiga mai taumafa o le uli. Ia e faanofi lemu ai foi i galuega fai o lenei aso. Malo le galulue, malo foi le lavapapale, malo le tau, malo le onosai. Lea ua tatou i ai i le aso mulimuli o galuega faaiuiu o lenei aso, ua tali ma le tatou fesili, ia, e maua lava i le Tusi o Galuega e 9 lea sa tatou i ai, lea na faafoisia ai e le tagata lea o Anania le vaai a Paulo ina ua faatauasoina e le Atua, ae oo mai le fuaiupu e 25, fai mai, ua ave le ausoo ia te ia i le pou, ma tuu ifo i le pa o le aai, ua tuutuu ifo i le ato. Ia, o le tali lena o le tatou fesili. Na tuutuu ifo o ia i lalo mai pa o le aai i le ato. Ua tali le tatou fesili, faafetai atu i le tatou aiga tali fesili. Sao uma tali a le tatou aiga, ae faamolemole e sa le oso i le faamalama, sa le oso i le pa, ia e tuutuu ifo i le ato. Ah. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Faaiu atu ai ma le tatou polokalame, ai maino e mamao le ala. Ia, o se laolao lelei ua tatou toe feiloai ai foi i gafatau soifua. Ia, vaavaai atu foi i sulu o le tino o lo o mafa totoga faamanuiaga a le Atua i le aiga o le Faatuatua mai lava i le aufaigaluega totofi a le Atua. Faafetai tele le auai mai. Faafetai atu foi i si o tatou aiga le shareina o le tatou polokalame ma le faasoaina o le tatou polokalame aemaise o le faaavanoaina o lou taimi. Ia, e tali ai a tatou fesili ma tatou mafuta ma tatou olioli i le Alii e aoga nei fesili mo tatou uma lava, ia aua le aotauina nai o tatou fanau i fesili o le Tusi Paia. Ia agalelei atu le Atua i faaiuga o lenei vaiaso i galuega o lo outou feagai ai, aemaise o so o se faiva ma so o se tiute. Faamanuia tele le Atua. O le ta o le itula e 4 agai atu i le afa le 4, ia o le a agai atu ai le tatou polokalame manaia o le manava o galuega e taualuga atu ai le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV. Ia e leai se tatou taulaga afiafi ona o lo o tuatuagia le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Walesi. Ia ae o le a taualuga mai e le auauna a le Atua le susuga ia Pastor Chris Warren i le tatou polokalame o le moli o le ava auina tuusao mai i Samoa. Aua foi ne i galo ia te oe o le aso a taeao i le taeao masalo o le ta o le 8 i le itula o le taeao i le aso Toonai aso 12 o Novema, ia o le a auina mai foi le tatou polokalame o le faasoa faaleagaga tapenaina e le susuga i le aoao, susuga i le toeaina ia Leatinuu Malofumufulu, faapea foi le auauna a le Atua, le susuga ia Letoa Taito, ia aua foi le faaaogaina o le soifua ma le ola e faasoa ai le Afioga a le Atua. Aua ne i e misia, ta o le itula e 8 i le aso Toonai o le aso a taeao, o le a auina tuusao mai ai le tatou polokalame mai Samoa i Falelauniu i le nofoaga po o le maota o le Atua, le maota o le susuga i le faafeagaiga ia Letoa Taito ma le tatou polokalame i le aso a taeao. Pau lea o le tatou polokalame i le aso a taeao, ia o tatou polokalame o lo o totoe i lenei afiafi, o le tatou manaia o le manava o galuega, faapea le tatou polokalame o le moli o le ava, tapenaina e lana auauna ia Chris Warren mai le tatou auaunaga i Samoa. Momoli atu ai le faafetai tele i auauna a le Atua sa latou amataina foi lenei aso i le tautua ma le auaunaga seia oo mai lava i lenei taimi. Malo faafetai, faamanuia tele le Atua i la outou taimi, aemaise o so o se tautua ma so o se auaunaga o lo o uioina ai le talalelei po o le finagalo o le Atua. Malo galulue, le le agalelei o le Atua faafoisia le malosi, a faafou pea lana faamalologa ia te outou uma o le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise tamā ma tinā matutua o ao sinasina o le talalelei i so o se maota ma so o se laoa. Faafetai la outou pito laau o lo outou tatalo leoleoa, ia o lo o manuia ai faiva o au tama fanau, o aiga, nuu ma ekalesia, faapea si o tatou atunuu pele o Samoa. Fea lava se vaega o lenei kelope o lo o e maua mai ai lou leo, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Le a foi se tala o se upu ua le logo malie i lau faafofoga Samoa, ia e matua atu i ina le auaunaga a le Global Kingdom TV. Mai ia te au nei o la outou auauna, Pastor Mike, faamanuia tele le Atua. Tatou feiloai, tatou manai i le ta o le itula o le afa le fa. Soifua ma ia manuia. sailing on a sea of His love. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Folau luga o le vasa o lona alofa. Folau luga o le vasa o lona alofa. Sa o loto, sa o loto e pei o se lupe. Folau luga o le vasa o lona alofa. My friends are gonna tell him I'm sailing on a sea of his love. I'm sailing on a sea of his love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of his love. I'm sailing on a sea of his love. I'm sailing on a sea of his love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of his love. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.